Selâm aleyküm, efirde Gönül gönülden programması ve men sizlerni bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim, bu Qırım müftisi Ayder Rustemov. Selâm aleyküm, Ayder ocam. Aleyküm selâm. Ayder ocam, bilesizmi, bizde öyle bir anane bar, er bir musafir o özü özüni tanıta. Qısqadan öz aqqında ne aytar ediñiz? Auzubillâ, bismillâ, eñ başından. Aciz, faqır, aqiqattan Allahqa muhtac olğan, muvafaqiyetni qazansa, qazansa bile, quvetni alsa bile, tek bir Allahtan alğan ve qazanğan bir quldır. Maşallah, atta men bile sizden tesirlendim. Amma siz diniy meselelernen oğraşasıñız ve ne vaqıttan berli diniy meselelernen oğraşmağa başladıñız? Ve men bilesem, er kesge meraqlı siziñ tasiliñiz nasıl? Elbette ki, men aslında niyetim yoq edi din meselelerinen oğraşmağa kerçekten de. Amma bizni dört kişi olaraq yollağanda, Urdunge oqumağa. Bu maarifçi zamanlarda böyle bir fırsat açıldı, çünki aslında men Türkiyede oqucaqtım da. Amma işte ne ise, anda ikâye uzun. İşte bizge böyle teklif berildi, dört kişige Ürdünde, İordaniyada oqumağa. İşte, biz anda kettik, esas olaraq din meselelerini öğrenmemek içün. Amma Alla subhane taalâ öyle yaptı ki, işte, anda, işte, musulmanlardan tanıştım, işte, böyle tesirlendim din meselelerden de. Arap tili ve merkezini bir yıldan bitirgen soñ, böyle fikirde bulundım, madem men bir musulman bir devlette tasil alayım, ne içün men diniy tasil almayım? Ve ilk evelâ, işte, bir senelik anda din eğitimini tasil olaraq aldım. Bir sene devamında biz anda diniy tasilni ala edik, artıq fakultette, külliyede. Çeşit türlü maddelerni keçtik biz, em de tahfiz, Quran ezberlemesi, em de tecvid, Quran düzgün şekilde oquması, olsun fıqıh, olsun usulül fıqıh, yani fıqıhnıñ esasları, mezhepler tarihleri, aqaid, Al-fıqh al-muqaran, qıyaslanma fıqhı, İslâm tarihi, Al-qadaya al-muasara, zemaneviy olğan, işte, İslâm devletlerde olğan problemler, böyle ayrı bir madde bar edi. Bunlarnıñ epsini Maddelerni madde-madde olaraq, çünki anda ğarbiy Amerika sistemine olaraq, nizamına olaraq bizim universitetimiz çalışa edi. Onı bitirgen soñ men böyle tüşündim, baqtım ki, yani şimdi Ukraina ve İordaniya arasında bir sözleşme yoq. İordaniya diplomları qabul etilmey Ukrainada. Belki de zorluq çekerim bu diniy diplomım olsa diye, onıñ içün çevirdim men, çevirdim, arabist olaraq bitirdim universitetni ve böyle işte mezun oldım. Ya nasıl öyle oldı, mına siz, sizni Qırım müftisi olaraq sayladılar? Bu felektir, men böyle aytam. Aslında, men kimsege tavsiye etmem irişmege böyle bir maqamlarğa, çünki er bir maqam, hususan bir halq devletçiligini qayb etken soñra, er bir maqam büyük bir imtihandır. Çünki maqamnıñ mesüliyeti bar. İşte o mesüliyetni ilk evelâ Allahnıñ qarşısında, elbette ki, ondan soñra halqınıñ ögünde. Onı yerine ketirmek içün insan özüni parçalamaq kerek. Parçalamaq, ezip-ezip onı yerine ketirmek içün. Añlağan kişiler meni añlarlar, añlamağan kişiler meni añlap olamazlar. Tavsiye etmem. İşte Qırım işğalinden soñra, 2016 senesinde, işte bizim Milliy Meclisimiz artıq ümütini andaki Qırımda olğan, işğal altında qalğan işte müftülikten közü qaytqan soñ, çünki ümüt bar edi, işte özlerine keleceklerde aslında qahraman da ola bilirler edi. Milliy areketke qoşulsa ediler, boysunmaysa ediler. Amma işte o noqtayı keçken soñ, 2016da böyle bir qarar alındı, işte ayrı bir serbest, azat bir diniy qurum, diniy müessese qurmaq Ukraina topraqlarda, mında. İşte, ayrıca, işte, din cemiyetler quruldı ve noyabrniñ on doquzına, işte, mında, Kiyevde toplantı keçti, diniy qurultay, ve anda men müfti olaraq saylandım. Mına, Qırım musulmanlar diniy idaresi teşkil olundı Ukrainada, Kiyevde. Ve siziñ vazifeleriñiz, esas vazifeleriñiz nasıl ve biraz tafsilâtlıca strukturañız aqqında lütfen ikâye etiñiz. Esas vazifemiz, elbette ki, işğal vaqtında, işte, Qırım vaziyeti, hususan diniy aqlar sayesinde, İşte, olarnı açıqlamaq, bellettirmek, olsun Ukraina içerisinde, olsun halqara müesseselerde, platformada bunı bellettirmek, çünki köremiz ki, işte, Rusiye bunı pek yahşı qullana, din adamları. Birincilerden bu siyasiy vazifemiz. Qırımnıñ azat etmek içün. Diniy-siyasiy, qarışıq o. Qarışıq. Sıñırı çoq ince, amma siyasetten qarışıq, elbette ki. Böylelikle biz öz issemimizni qoşamız milliy areketimizge. Ve strukturañızğa da çoq aytalar, mında Ulema şurası bar. Bu aqqında biraz tafsilâtlıca añlatıñız. Kimler anda kire ve olarnıñ vazifesi nasıl? Ulema şurası bu fundament, men böyle añlatam ve tarif etem. Yani evelden ezelden Ulema şurası bizim bizde bar edi. Tarih boyunca bar edi Ulema şurası. Çünki aslından ğayrı maqul dir, yani bir Dinnen oğraşmağa, bir müfti olaraq seçilmege insan eğitim almasa, tasil almasa, bilgisiz, ilimsiz adam müfti olmağa aqqı bile yoq. Yani din taraftan, urf-adet taraftan da bile, öz doğru baqsaq bu meselege. Onıñ içün böyle bir teşkilât, teşkilât biz ğayırdan tikledik, baqıñız, men böyle aytam onı, çünki evelden bar edi. Onıñ fikiri böyle, er bir din cemiyet, qayda olsa olsun, qırımtatar din cemiyeti bir şeerde ya da bir köyde aqqı bar öz içerisinden bilgi, ilimli insannı, işte, nasıl aytayım, işte, Ulema şurası, şurasına üye olaraq kirmege, aza olaraq kirmege onıñ aqqı bar. Din cemiyet, işte, ariza yazıp, işte, yollaya bilir, teklif ete bilir. Mına, bizim kişimiz böyle ilimli, ilim saibi, ya da din tasili aldı, ya da Quran-ı Kerimni ezberledi, eñ azından on cüz, yani Qurannıñ üçten bir qısmı ezberledi. Çünki bilemiz ki, din tasiliniñ çoq insanları belki de yoq, amma din ilimleri bar. Quran-ı Kerimni ezberler, böyle ayrıca-ayrıca dersler aldı, belki kurslar aldı ve ilâhre. Biz onı közge alıp, böyle bir kriteriyalar qurdıq, qoydıq işte. İşte ondan ondan soñra işte bu azalar, Ulema şuralarınıñ azaları öz arasından diniy qurultaynıñ vaqtını kelgen soñ, dört ya da beş yılda bir kere, biz aslında er sene de toplanırıq, amma müfti işte seçimleri böyle olur, dört senede bir kere olur. Ulema şurası azaları teklif eterler diniy qurultayğa. Meselâ, biz bu kişini öz aramızdan lâyıq köremiz müfti olaraq. Ve artıq diniy qurultay, diniy qurultay nasıl tesis ola? O din cemiyetleriniñ azaları, reis, imam ya da reisniñ yardımcısı ola bilir, muavini, ya da işte din cemiyetlerden böyle itibarlı bir şahıs da ola bilir. İşte artıq o diniy qurultay işte saylar müftini. Ya da, meselâ, begenmeseler, saylamazlar. Saylamaz da, saylanılmasa, ondan soñra işte Ulema şurası, şurası kene de işte kendi arasında başqa bir kişini mecburiyetine teklif etmege qalacaq. Böyle bir sistem biz qurdıq. Ne içün qurdıq? Çünki işte tarihimizde yapılğan hatalarnı közge alıp, o hatalarnı tekrarlanma, tekrarlanmamaq içün böyle yaptıq onı. Mına, biz şimdi subetleşkende siz bir qaç kereler ayttıñız diniy tasil. Mına bugünki künde men belesem, Ukraina, Ukrainada aliy dinnen bağlı aliy oquv yurtu, men bilesem, pek kerekli ve biz daima Zıncırlı medreseni hatırlaymız, onıñ ananelerini hatırlaymız ve mında, Ukrainada böyle müessiseni, böyle oquv yurtunı teşkil etmege imkânlar barmı? İmkânlar aslında bar, bar ve bu meselelernen biz oğraşamız, amma adım-adım. Yani büyük bir proyekt alıp da, onı açıp da kerçekleştirmege zor olacaq. Amma biz adım-adım ketemiz. Meselâ, Kiyevde böyle küçük bir diniy kültür bir merkezini qurmağa şimdi biz başladıq ve bitmek üzre aslında, üç qat, dört qatlı. Kiyevde böyle bir ihtiyac bar ve işte Kiyevde, Allağa şükür, esnaflar da bar, işte qalqtılar bu işni yapmağa, Allah olardan razı olsun. Meselâ, misal olaraq, başqa din cemiyetlerge baqsaq, işte faaliyetleri az, istekleri az, çünki bu, yani bu hayırsever işler toplumğa bağlı, cemaatqa bağlı, cemaat özüni nasıl köstere, nasıl areket ete. Bazı yerlerde tek işte böyle merkez bar, küçüçük, kiraladılar, biz de elimizden kelgeni qadar destek etemiz onlara. İşte, ve anda Türkiyeden, meselâ, ocalar keldiler, anda işte vazifelerini yerine ketireler, çocuqlarnı, balalarnı ögreteler, Quran-ı Kerimni oqumağa ya da esas din işte meselelerini, olsun erkanlar, olsun namaz, abdest ve ilâhre. Yani öyle adımlar bar? Bar, elbette ki, bar. Daa bir sualim olacaq. Mına, baqıñız, Noman Çelebicihannıñ zamanında Qırım müftiligine atta Aqrusiya, Poloniya, Litvaniya kire ediler ve şimdi böyle ğayeleriniz yoqmı olarnı da celp etmege, onıñ ğayeni devam ettirmege? Aslında bu aqqında tüşündik ve bu fikir, işte, ortağa atıldı ve hususan, işte, yüzyıllıq Qurultay yapılğan soñ mında, Ukraina parlamentte, işte, bilesiñiz, Poloniyadan müfti kelemedi, amma Rumıniyadan qırımtatar müftisi keldi. Litvaniyadan müfti keldi, tamırları noğaylardan kibi keldi mana, qırımtatarı. İşte, böyle fikir olaraq bar, fikir olaraq, amma onı yerine ketirmek içün çoq çabalamaq kerek, çoq, yani çoq çalışmaq kerek. Yapıla Bilirmen dep tüşünem. Amma onı yapmaq içün merkez, merkez, Qırım, işte, musulman diniy idaresi quvetleştirmek kerek, qaviy olmaq kerek. Yani oña vaqıt kerek? Vaqıt kerek, elbette ki. Daa azır degilsiñiz. Amma men bilesem, bilesizmi, o qadar güzel ğaye, er kesni celp etmege, böyle anda da, anda da, Poloniyada, Litvaniyada, Aqrusiyede de, olar da bizim vatandaşlarımız, öyle küçlü bir. Amma kimligini çoqusı yavaştan-yavaştan ne yapalar? coyalar. Olar aytalar ki, biz tatarmız, biz Poloniya tatarmız. Çoqusı öyle ayta. Ve işte, nasıl aytayım, böyle açıq-açıq ayta. Yani onda bir şey böyle yañlış bir şey körmey. Añlaysıñız? Yañlış bir şey bile körmey. İşte o, ve men de o insanlarğa aslında canım ağırmay, çünki olar işte asır, asırlar boyunca anda qaldılar, assimile oldular, işte tesir bar. Yani çoq, çoq, çoq. Amma esası olar musulmanlar. Amma işte onı işte yapmaq içün men aytqan kibi, mında diniy idaremiz qaviy olması kerek. Bizim, böyle baqsaq, tarih boyunca bizim büyük mirasımız bar edi. Aslında, men siyasiy, işte, siyaset aqqında şimdi laf etmeyim, siyaset meydanı aqqında. Diniy meydanında Qırım, Qırım merkez edi. Yani, Qazan ne edi ki? Bilinmegen bir şey edi ki. Bütün ulemalar Qırımda edi ve Qırımğa bağlı olğan topraqlarda, işte, cenüp tarafında Ukraina topraqları, Nikolayev olsun, Belgorod-Dnistrovskiy olsun, Akkerman, o şeerler, atta ta Podesağa qadar, Acıbeyin, Beyge qadar, işte, olarnıñ kitapları bar. Elyazmaları bar. İşte, büyük bir miras bar. Yani Rusiye keldi, bunı ne yapmağa tırıştı? Yoq etmege tırıştı. Yani bu elyazmalar bir parçası Türkiyede, bir parçası Almaniyada, bir parçası... Asıl da bütün dünyada. Bütün dünyada. Olarnı toparlamaq, toplap, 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 işte, o mirasnı Otsifrovka, işte, kitap olaraq, işte, eñ baştan onı yapmağa, soñra qırımtatar tiline, zemaniy tiline tercüme etip, çünki çoqusı arap tilinde yazılmış, çoqusı, bazı, işte, qırımtatarlı tilinde, amma o, arap arflerle ve onı da neme çevirmek kerek. Demek, böyleliknen iş çoq, amma men bilesem, iş çoq, amma ğayeler kerçekten de güzel, olarnı, elbette, ömürge keçirsek. Ve bu mirasnı kötergen soñ, bu mirasnı kötergen soñ, biz öz varlığımıznı isbat etecekmiz bütün qırımtatar toplumına. Din, din tarafından, din sayesinden. Çünki bir baqsañ, yani bizim halqımızdan er daim, nasıl aytayım, ifrat-tefrit meselesinde. Bir baqsañ, tenqit, er daim tenqitler keleler. Bazılar deyler, mıqayt oluñız, anda, bilmem, selefilik, vehebilik var. Barısı dey, mıqayt oluñız, anda başqa bir şey var. Buna sıcaq baqmaq kerek. Er kişi öz fikirine köre bizge aqıl ögretmege çalışa, tavsiyeler bere. Amma men aytam ki. Yani siziñ idareñizge? Elbette ki. Amma men aytam ki, aytam ki, Allah epizni, yani er kişiden razı olsun, çünki nasiat bermege, tavsiye etmege doğru bir iştir aslında. Amma men aytam ki, bizim öz qırımtatar toplumnıñ öz mirası bar. Bizge kimse kerekmey, bizim öz mirasımız bar. Bizge tek ne kerek? O mirasnı kötermek, hatırlamaq, oqumaq, yeniden tanımaq, ğayrıdan tiklemek. Tek, tek bu iş, onı yerine ketirmek kerek. Ve mına siz ayttıñız, birisi böyle edi, birisi şöyle edi. Bilesizmi, halqımızda öyle bir şey bar ki, dinimiz, dinimizni alsaq, bazıları aytalar, din eñ üstün. Digerleri aytalar, yoq, milletçilik pek müim. Daa bir digerleri asılında aytalar, Qırım hanlığında islâm doğru olmadı, onı islâat etmek kerek. Başqaları aytalar, eñ doğru islâm aqıntısı bu salafiler. Mında qarar nasıl tapmağa mümkün? Men aslında dinmi birinci, milletçilikmi birinci, men buna baqam teosofiya kibi bir şey. Yani ne birinci oldı, yımırta ya da tavuq? Tavuqmı yımırta? Añlaysıñız? Er bir qırımtatarı men içün bir musulmandır. Er bir halqımızda bir musulman qırımtatarı kibi. Yani bu teosofiya meselesi, yani fayda ketirmegen bir meseledir. Onı muzakere etmege bile bir faydası yoq. Bilesiz, teosofiya. Onıñ içün olğan kerek şeylerni yapmaq kerek, inşallah ğalebelerge yetişmek kerek, Qırım hanlığınıñ izzetinen, izzetini ğayrıdan tiklemege kerek. Asıl da salafiler olar kimler, bunı da sizden soracaq olam ve olarnıñ yönelişi şunı ayta ki, olar yani eñ doğru, olarğa uymaq kerek. Bu ne demek? Aslında dinimizde bölünmek, özlerimizge bir laqaplar tapmaq, bu doğru bir şey degil. Men bilmem selefiy, men bilmem dan bir şey, men bilmem dan bir şey. Yani bunlar doğru degil. Añlaysıñız? Yani dinge qarşı çıqqan meseleler. A, yani mezhepke uymaq ayrı bir mesele. Bilemiz ki, dinimizde tanılğan dört mezhep bar. Hanefi, İmam-ül Azam mezhebi, Şafii mezhebi, Maliki mezhebi Ve Malik, Maliki mezhebi. Bunları ehl-i sünnet olaraq epimizni tanıyıq ve biz qırımtatar halqı olaraq bilemiz ki, tabi olamız Hanefi mezhebine. Yani bu ayrı bir mesele. Amma böyle bir laqaplar çıqartmaq, özüni bilmem yurğannı özüñe çekmege yañlış bir şey. Demek, nevbetteki, baqıñız, sualim olacaq. Mına, baqıñız, 2014 senesinden soñra biz neni qayd ettik, biz neni köremiz, halqımız arasında bir çoq, mına, Hizb ut-Tahrir teşkilâtınıñ vekilleri bar. Olar o qadar çoq ki, olar qaydan keldi? Olar qaydan keldi? Men böyle aytam, yani bu vaqianı ben böyle añlatam. Baqıñız, şimdi sovet devrinde bilemiz ki, yani dinge nasıl olsa din, işte, doğru baqmazlar edi. Din bir afyon halqlarğa dep siyaset qullana ediler, doğru? Ve politika jeleznogo zanavesa, yani demirli perde siyasetini qullana ediler. Böyle bir şey bar edi. Tasilli, işte, ilim saibi insanlar artıq yoq edi desek, doğru. Çünki bilgili insanlar öldiler, kittiler. Yani ilim almağa qandan? Zanaves. Yoqtur. İşte şimdi Sovet ükümeti dağılıp kitildi, işte bu perde açıldı ve talebeler başladılar çeşit türlü devletlerge barmağa, musulman devletlerine tasil almağa. İlk evelâ, elbette ki, Türkiye közümizge tutamız, amma ondan soñra bilemiz ki, bazıları tasil aldılar Saudiyada, bazıları aldılar Lübnanda, bazıları tasil aldılar, men kibi, Ürdünde. Demek, Çeşit demek, türlü demek, devletlerde. demek, Demek qaydan, ki, qaydan, baqıñız, qaydan bu peyda talebeler, oldılar? bu talebeler, yani er bir talebeniñ, nasıl aytayım, yunoşeskiy maksimalizm var ya, işte genç olğan maksimalizm şeysi bar. Şimdi talebe ihlâslı ola bilir, yani Bir ilim aldı, tasil aldı, amma bir toplumda, bir devlette beş sene qalğan soñ, onıñ mentalitesi, onıñ aqlı bazı şeylerni, nasıl, nasıl aytayım, o toplum, toplumda olğan insanları kibi köre onı. O, yani o, o köşeden onı köre. Demek, o özüni o cemiyette tapa. Er daim öyle ola. Yani men onı aytmaq isteyim. Talebe kele, yani zan ete ki, men ilim saibi, men dini bildim, tanıdım, men ögretmek kerekim, amma o añlamay ki, yani o Qırımğa keldi, o qırımtatar halqnıñ bir parçası, Qırımda ayrı bir, nasıl aytayım, Reality bar, ayrı bir kerçek bar, onı közge, közniñ altında almaq kerek. İşte, ve ne oldı? İşte, din merkezi, din idaresi o vaqıtlarda bu meselelerge, nasıl aytayım, daa çoq ikmetli davranmaq kerek edi. Daa çoq ikmetli. Yani, yani qaçırdıq biz bu meseleni. Elbette ki, qaçırıldı bu mesele. Yani bu bütün gençlerni bir arağa toplamaq kerek. Er birisini quçaqlamağa kerek, añlatmağa kerek, diñlemege kerek. Olsun tögerek masalar qurmaq kerek. Kimde ne derdi barsa, onı añlatmaq kerek, kelip bizim yanımızğa añlatması kerek. Tamam. Mına şimdi sizde öyle imkânlarıñız bar. Bar, Mına elbette. Hizb ut-Tahrirlerniñ vekilleri bayağı endi şimdi Ukrainada, Kiyevde. Olarnen çalışasıñızmı? Biz iç, yani böyle hutbelerde olsun, derslerde olsun, ayırılıq ritorika, musulmanlar ayırılğan ritorikanı iç qullanmayıq. Men buna qarşı olam ve başqa imamlarğa olsun, din cemiyetlerine olsun, işte, yasaqlayım. Böyle bir siyaset yoq, siz böylesiñiz, siz böylesiñiz. Yani yeter ki, sen qırımtatarsıñ, musulmansıñ. Amma bilesiñizmi, olarnen laf etkende olarnıñ öz aqiqatı bar. Olarnı diñlegende, olar bam-başqa tüşüneler. Bam-başqa bile tüşünse, bizim belli maqsatlarımız bar. Yani ne istese, maqsatlarımızğa uymağa istese, bizimle olmağa istese, keliñiz, amma ilim, yani ilim boyunca qonuşacağımız. Yani sen ne isteysiñ? Sen aqiqattan islâm din printsiplerini yaşattırmağa isteysiñ. Tamammı? Tamam. Tamam. Olar da din printsiplerini yaşatmağa areket eteler. Yani bizim pozitsiyamız öyle. Kel yanımızğa. Olarnıñ öz cemiyetleri bar soñ. Böyle bizge açıq-açıq kelgen insan, men Hizb ut-Tahrir dep kişiler olmadı. Şimdiye qadar. Biz olarnı tanıymız, bilemiz. Siz de bilesiñiz, biz de bilemiz. Yani bu nesilge nasıl tesir ete bilemiz? Yoq, baqıñız, men er daim böyle aytam, Hizb ut-Tahrir çoqusı, nasıl aytayım, yarlıq kibi insanlar kördi, laflarını işitti, duydu, zan ete ki, bu insan artıq Hizb ut-Tahrir. Yani bir insan hilâfet aqqında laf etse, Bilesizmi, tüşüneler ki, bu insan artıq Hizb ut-Tahrir deyler. Bular insanlar, bu insanlar qorqmaylar aytmağa, men bu teşkilâtqa kirem, men, bu insanlar açıqlar. Men böyle insanları körmedim. Demek. Demek. Demek, bu, baqıñız, bu meseleni, yani halqımıznı bir yönelişke qoymağa, halqımıznı qorçalamağa müimmi? Elbette ki, müim. Neler yapmalımız? Er daim bir dertlerimiz bar, fikir ayrılıqlar bar bile olsa, bir masağa oturıp añlaşmağa. Eger bir problem bar ise, qırımtatarnıñ toplumnıñ arasında, o qırımtatar toplumnıñ arasında çözülmeli. İşte böyle, men böyle tüşünem. Ve yani din boyunca alsaq problemlerni, şimdi ilmiy taraftan çözülmeli. Onıñ içün Ulema Şurası işte böyle teşkilât quruldı. Yani istegen istegen anda kire bilir, istegen Hizb ut-Tahrir istese kire bilir, amma ilim saibi olmaq kerek. Başqa bir bilmem özüni tarif etken müessiseni, müim olğan qırımtatarı olsun, meselâ, kirsin, ilim boyunca qonuşsın, laf etsin. Qana baqayıq, ne olacaq? Men eminim ki, er şey düzgün olacaq, inşallah. Ya bilesizmi, ya niçün o qadar aqıntılar bar? Mına, halqımız arasında bir çoq aqıntılar bar. Kimler tek yoq. Bunı biz añladıq mına bu vaqialardan soñra. Nice-nice, kimler tek yoq, ne içün öyle peyda ola? Demek, mına siz ayttıñız, demek, bu sovet devleti dağılğan soñ insanlar qıdırmağa özlerini başladılar. O sebepten, ya olarnı toqtatmağa, bir yolğa qoymağa imkânlar barmı? Bar, işte onı. No, a bile oturmağa, bu elbette, laf etmege öyle olmaz, bilesizmi, Ayder oca? Vaqıt keçecek, bir-birimizni diñlemege tırışmaq kerekmiz. Añlaysıñız? Amma bizde işğalden. Kerçekten de, bilesizmi, olarnen er kesden laf etkende, men bir çoq subetlerge de qatnadım, olarnen er kesgen laf etkende, er kesniñ aqiqatı bar, er kesniñ kerçegi bar ve er kesniñ güzel-güzel ğayeleri bar. Ve er kes, elbette, Allağa inanmağa, sığınmağa, er kes buna esaslana. İlim boyunca qonuşmaq kerek. İlim büyüktir. Yani İslâm, İslâm büyüktir. İslâmda iç bir sualge, iç bir sual açıq qalmaz, cevabı bulunır ilim boyunca. Amma nasıl? Qâle Allah, qâle Rasûlüh, Allah böyle söyledi, Resûlullah böyle söyledi. Bu hususta imamlar baqışları böyledir. Eger dört mezhepniñ arasında baqışlar barsa, tamam ketiriñiz, añlatıñız, baqayıq, qıyaslayıq, qaysı daa uyğun. Er şey çözülecek bir meseleler. Qolay-qolay añlatasıñız kerçekten, amma hayatta öyle olmay da, hayatta bam-başqa ola. İşte, bizim büyük vazifemiz onı kerçekleştirmek, inşallah. Mında biz bilemiz, Ukrainada bile bir çoq diniy cemiyetler bar ve olarnı öyle bir birleştirmege maqsadıñız olmadımı? Bilesizmi, ne içün bunı sorayım? Men hatırlayım, bir qaç yıl evel böyle adımlar olğan edi, Hartiya musulman Ukrainı kibi ğaye peyda olğan edi ve siziñ imzañız anda bar ve olarnı birleştirmege, böyle şura kibi teşkil etmege Buna kim keder ete? Bunı ömürge keçirmege. Böyle adımlar atılğan edi, elbette ki. Hartiya musulman Ukraina imzalandı, biz de anda iştirak ettik. İşte, bilemiz, köremiz ki, Ukraina devlet olaraq Avropağa, işte, teveccühi bar, kirmege istey. Bilemiz ki, bütün Avropadaki qıymetler, işte, dinlerge, dinimizge deyim de, dinlerge umumen baqqanda qarşı kele. Bilesiñiz, bu, işte, añladıñız ne aqqında men laf etem, işte, olarğa, işte, yani bu problemler de o toplumdan, Avropadan mında keleceginde emin olğanımız içün, işte, biz bu hartiyanı imzaladıq ki, yani bu problemler kelgende biz çıqayıq da devletke aytayıq, baqıñız, biz Musulmanlar olaraq, Ukraina musulmanları, farq etmez ne qadar din idareleri bar, işte bu meselede birimiz ve bizim pozitsiyamız bu meselelerde birdir dep, onı işte hartiyanı imzaladıq, olsun sotsialnaya kontseptsiyanı imzaladıq. Ve köremiz ki, meselâ, zakonoproyekt şu anda bile Ukrainada 0931 köterildi. Odnopolıy braki ve ilâhre bu mesele köterildi. İşte, amma din idareleri tepki kösterdi ve, Allağa şükür, qabul etilmedi bu zakonoproyekt şu ana qadar. Ümüt etem, qabul etilmez, çünki tepki kösterildi bir pozitsiya olaraq. Em hristianiya, hristian din idareleri, em musulman din idareleri ve başqa, işte, dinlerniñ idareleri. Ve adımlar bar, işte, niyetler bar, amma kerçek bir, nasıl aytayım, neticeler böyle yoqtır, maalesef, şu ana qadar, musulmanlar toplamaq içün bir arağa. Çünki bir, er bir din idaresiniñ, maalesef, işte, bazı, nasıl aytayım, ambitsiyaları bar. Körüşmeleri bar, siyasetleri bar. İşte, onı bir arağa ketirmege zor, qolay degil. Men bunı açıq söyleyim. Yani bazıları belki de bunı açıq söyleme de bilir. İşte, böyle qayıp-qayıp cevaplar berir. Amma men onı açıq ortağa qoyam ve aytam. İşte, biz din idare, Qırım musulmanları diniy idaresinde, elbette ki, bizim öz ğayemelerimiz bar. Amma baqıñız, bilesizmi, men şunı añlap olamayım, ne içün mına öyle añlaşmamazlıqlar peyda ola, bir çoq insanlar, mına diniy idare cemiyetler bar, bir-birini ne içündir añlamaylar, ne içündir böyle kibi insanlar til tapıp olamaylar, ne içün öyle ola? Bu insanlar eñ çoq namaz qılalar, Allaha sığınalar. Çünki nefis er daim bar, er bir insanda, namaz qılsa ve namaz qılmasa bile, nefis bar. Ve bu nefisniñ ambitsiyaları bar. Ambitsiyalarğa qaytqan şeyler. Din bundan da qurtarmaq kerek. Qurtarmaq kerek, amma bunlar bar ortada, unutmañız. Ve ekincide de, daa bir şey unutmamaq kerek, Yani, nasıl aytayım, belki bu mazeret kibi şimdi közüñizge tüşer, amma onı böyle añlamamaq kereksiñiz. Yani, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani, bunı bizge, bizni tenbiyeledi bu hususta. Dedi ki, hristianlar ayırılacaqlar, yahudiler ayırıldılar, hristianlar ayırıldılar, menim millet, ümmetim de ayırılacaq, dep buyurdı ve tek bir fırqa işte cennetke irişecek. Böyle bir hadis bar. Yani, köz, yani añlamaq kerekmiz, yani böyle vaqialar ola bilir, çünki nübüvvettir, yani Resulullah bunı bizge haber etti. Biz bundan qaçıp olamayıq. Amma men er daim aytam, insannıñ fıtratı bar, insannıñ yüregi bar. Yani o yürek temiz olsa, o yürek temiz olsa, ne alâ. O, o yürek, işte, bedennen beraber namaz qılsa, ne alâ. Müim olğan yürek temizligi. Yani bazı insanlar namazlar, namazlarnı qılır, amma yüregi temiz degil. Yüre, yüregi temiz degil. Yani o istey ki, yüregini temizlemege, amma temizlep olamay. Bazı insanlar yüregi temiz, amma dan işte kelmedi o noqtağa, añlamadı. Yani o ne içün bu ayatqa keldi, ne içün yaşay, ne içün ölecek, onı ne bekleyecek. İşte, dua etemiz, Allahu Teala bütün qırımtatarlarnıñ halqını, er bir qırımtatarnı, yani kerçek böyle dinni tanımağa, bilmege ve yaşatmağa nasip eylesin. Amin, inşallah. Ayder ocam, siz mına yıllardır Ukrainada yaşaysıñız. Ya Ukrainada musulmanlarğa basqı yapalarmı? Basqı? Basqı nasıl manada? Yani musulmanlarğa öz dinini kütmege keder etmeylermi? Men böyle is etmedim bir şeyni. Bunda raatlıq duyamız. Er bir yerde namaz qıla bilirsiñ. Bilemiz ki, şarait uygun degil, amma yolda qalsañ, işte, petrol istasyonı olsun, turaq olsun, anda er daim qışta hususan namaz vaqıtları kirgen soñ, biz açıq aytamız, biz musulmanmız, biz namaz qılmağa isteymiz, anda köşege, işte, secadelerini töşep namaz qılacamız. Lütfen muzıkanı toqtatıñız, açıq-açıq. Yani dinimizni kütmege Ukraina bu güzel bir devlet. Qarşı kimse çıqmay. Amma elbette ki, devlet tarafından daa çoq böyle, nasıl aytayım, devlet yardımı olsa, ne alâdır. Amma devlet, devletniñ büyük problemleri bar. Rusiyenen oğraşa. İşte. Men şunı, meselâ, ayrıca qayd etmege isteyim, mına bu yıllar içinde bir çoq ukrainler islâmnı qabul eteler, atta mına ğarbiy taraflarında, bu kerçekten de epimizni, men bellesem, quvandıra. Bu anane mında bar, bu güzel bir anane mında bar. Elbette ki, bizde de, işte, mında, hususan Kiyevniñ merkezinde, eñ azından ayda eki-üç kişi islâm dinini qabul ete. Çünki açıq serbestlik bar. İşte, bazı ukrain arqadaşlar, islâmı qabul etken arqadaşlar, böyle teşebbüsleri oldı. İşte, Hreşçatikke çıqalar, masanı qoyalar, işte, Quran-ı Kerim tercümesi olsun, işte, din aqqında umumiy kitaplar olsun, açıq-açıq tura. İşte, böyle bir balaban bir çadır, çadırnıñ üstünde de yazılğan, Men musulmanım, çünki İsanı sevem, İisusnı, aleyhisselâm, sevem dep, böyle közge batqan bir yazı. İnsanlar böyle taacipleneler, bunlar musulmanlar, İsanı mı tanıylar, İsana mı iman eteler, nasıl oldı bu iş? Keleler, işte, soraştıralar. İşte, kerçekten insanlar aqiqatnı bilgen soñ, kim ihlâslı istey, Alla subhane taalâ onıñ göñülini aça, yüregini aça ve o İslâmnı qabul ete. Ve, elbette, keliñiz Qırım aqqında laf eteyik. Bilemiz ki, vaziyetimiz pek qıyın, amma vaziyetimizge baqmadan, Qırımnı bir çoq diniy erbaplar ziyaret etmeye devam eteler, bir çoq insanlar keleler. Ve bilesiñizmi, yaqında Felestin, yani Palestina müftisi kelip ketti. Böyle kibi insanlarğa, mına kelip ketkenlerge mında Ukrainadan öyle qarşılıq bermege imkânlarıñız bar? Aslında bu hamle, işte, Ukrainağa bağlı bir hamle, men onı öyle körem. Nasıl oldı ki, bilesiñiz, işte, mında bütün Ukraina, Ukraina kiliseleri ve din idareleriniñ bir meclisi bar. İşte, işte o meclis bizni aza olaraq tanıp da, işte, böyle teşebbüste bulundı, yapayıq dep bir toplantı, bir meclis qurayıq Ukraina dışarında. Çünki muqaddes topraqlar anda üç dinge aittir, em yahudilerge, em hristianlarğa, em musulmanlarğa. İşte bu azaları bu fikirni İşte, nasıl qabul ettiler. İşte, men de bu fikirni, işte, böyle baqtım, Ukraina, işte, meclisi, din meclisi, biz de bir aza olaraq ne içün anda barmayıq, işte, çünki Ukraina bir delegatsiyası resmiy, devlet tarafından. İşte, men kittim anda ve bu menim ziyaretim çoq tepki çıqarttı aslında. Yañlış-yañlış yorumla ile tepki çıqarttı. İlla ki, elbette ki, biz anda ondan soñra böyle bir tüşündik, işte, istişare yaptıq. Ulema şurasınıñ içerisinde olsun, idaremizde içerisinde olsun. Soñra ziyarette bulundıq bile büyükelçilerge, atta bile Fılıstin büyükelçisini ziyaret ettik. Selâmlaştıq, tanıştıq, selâmlarnı işte qırımtatar halqınıñ adından berdik oña, ediyeler bağışladıq, böyle subetleşip. Soñ, soñunda? O, o özü, baqıñız, yani bu kişi, Allah ondan razı olsun, büyük elçisi, Fılıstin elçisi, özü bu meseleni köterdi toplaşuvda, ayttı ki, Yani, dedi ki, men bilem ki, böyle-böyle tepkiler çıqtı, fılıstinler mında Ukrainada, işte, pis-pis şeyler siziñ aqqıñızda laf etti. Meni Fılıstin adından afu ketirmege sizde isteyim, dep kendisi buyurdı. Yani, oña, işte, nasıl aytayım, Çoq diqqat bermeñiz dep. Amma men belesem, bunı işte anda işğalciler, çünki tepki kösterdi bu mesele, qullanmağa istediler ve ne yaptılar, işte Fılıstinge olğan müftini bilmem ticaret forumğa davet ettiler. Yani aslında aqılsız bir şey. Yani ticaret forumda müfti ne yapar ki? Amma işte fırsat olaraq qullandılar. Müfti Fılıstinni çektiler anda. Men belesem, o añlamadı bile, ne içün çektiler onı anda. Men böyle onı körem. Ayder ocam, nevbetteki sualim olacaq, ya Ukraina birligine, yani bütünligine qol tutqan musulman devletleri barmı? Bu sıqıntı. Çünki bilemiz ki, Dünya bölünlik halinde. Yani Amerika bir küç olaraq ve işte Rusiye özüni köstermege şimdi tırışa bir küç olaraq. Onıñ yanında da Kitay, Sin, onıñ yanında da İran. İşte bu küçler tesir eteler devletlerge, qalğan devletlerge. Biz şimdi musulman devletlerini közge alsaq, Saudiya Arabistan, bilemiz ki, işğalni tanımadı. Ve Allah olardan razı olsun, ve biz resmiy ziyaretimizde, işte keçken resmiy ziyaretimizde Mustafa ağanen beraber, işte İslâm nazirligi, musulman İslâm işlerini nazirliginde bulunğanda teşekkürlerimizni bildirdik bu hususta. Çünki Saudiya Arabistan merkez olaraq, işte başqa devletler, arap devletleri hususan, işte oña baqalar. Türkiye, elbette ki, Türkiye aslında ilk evelâ muzakere etmek kerekmiz. Türkiye qabul etmedi, Türkiyeniñ tesiri bar. Amma köremiz ki, soñki seferler, yani bütün işte böyle arap devletleri oy bergende OONda işte vozderjivayutsa. Belkim olarnen çalışmaq kerek? Çalışmaq kerek. Ve bunı Mustafa ağa zaten ayttı, çalışmaq kerek, elbette ki. Ayder ocam, biz Qırımğa ille qaytarıq ve er şeyniñ, çünki er şeyniñ soñu bar ve anda da bir çoq dinni temsil etken insanlar bar. O insanlarnen nasıl munasebetlerni quracasız? Neler olacaq? Bunı tüşündiñizmi? Aslında tüşündik. Aslında tüşündik de. Anda olğan din qurum, teşkilât, din adamları, müftiyat, işte bilemiz ki, mında müftiyat peyda olğan soñ, andaki müftiyat ğayrımeşru, ğayrıresmiy, tanılmağan em halq taraftan, em de siyaset taraftan, meclisimizden taraftan. İşte Qırım azat olğan soñ, men belesem, mahkeme qura biliriz. Ve eñ az ceza bu sürgün olacaq. Yani kim Rusiyeden beraber olmağa istedi, Rusiyede yaşaya bilir, Qırımnıñ tışarında. Eñ az cezası o ola bilir, men dep tüşünem. Ve elbette ki, bu. Kimlerniñ aqqında biz laf etemiz? Birinci ve ekinci kişilerniñ aqqında biz laf laf yürsetemiz. Adiy insanlarnıñ aqqında laf yürsetmeyik. Kim öz aileni qorumaq içün, bilmem, küçük az tüfek maaş almaq içün ya da namaz qıldırmaq içün. Men aytam, o insanlarnıñ aqqında ki, kimni şimdi Rusiye açıq-açıq qullana. İşte bizim milletimizni zilletke tüşürmek içün. Ayder ocam, ya Qırımnı sağındıñızmı? Elbette ki, öyle sağındım ki, ya Vatanı kim sağınmaz? Bütün aqrabalar anda, ana-baba anda. Kim sağınmaz öz topraqlarını, öz aqrabalarını? Ayder ocam, keliñiz biraz siz aqqında subetleşeyik. İnsanlarnı alsaq, mına insanlarnıñ tabiat çizgilerini eñ çoq nasıl tabiat çizgilerini siz begenesiñiz? Açıq olması, ihlâslı, şeffaf, cesür, cümertli, Allahnıñ aqlarını yerine ketirgen insan, Allahnıñ iradesini bozmağan insan, yani isyan yapmağan din tarafından. İnsan. Ve keliñiz, aileñiz de aqqında laf eteyikmi? Biz bilemiz ki, siziñ pek güzel aileñiz bar, qırımtatar müiti de bar. Ya siz özüñiz aile başı olaraq özüñizni nasıl tarif eter ediñiz? Çoq zor bir soru aslında. Soñ vaqıtlarda, hususan müfti vazifeni, maqamını alğan soñ, ailege çoq diqqat bermege fırsat olmay. Amma ne, ne olsa da, kene de şükür, ailem şikâyet etmey. Zor bir mesele özün, özüñe qıymet kesmege, kerçekten. Ya nasıl babasıñız? Elhamdülilâ, işte, balalarnı Bala oyunğa toyması kerek, elbette ki, tasil de körmek kerek, elbette ki, ana tilinde de qonuşmaq kerek. Men bunlarnıñ episini közge alıp, yerine ketirmege tırışam. Yani balalarıñıznen tek ana tilimizde laf etesiñiz? Men tek ana tilimizde laf etem ve şükür, men körem ki, artıq yavaş-yavaş balalar, hususan orta qızım, meselâ, artıq men Bile, yani öyle olsa ki, rus tiline keçsem, o meni doğrulta, dey, o, baba, bu, a bu, bu nasıl, özü çevire qonuşmaları qırımtatar tiline, şükür. Maşallah, maşallah. Ya ekinci apayını alır ediñizmi? Bu din taraftan yasaq bir şey degil aslında, teşviq etilgen bir bir şeydir. Elbette ki, böyle bir ihtiyac olsa, Men munı nasıl aytayım, caiz, caizdir dinimizde. Meselâ, bir aqaydan bala istese, amma apay, işte, bala ketirmege çaresi olmasa, niye almasın ki? Bilemiz ki, hususan bu zemaneviy vaqtımızda, baqıñız, milletimiz çoqlaşmaq kerek. Demografiya meselesi müim mesele. Em de baqıñız, bizim ecdatlarımızğa, ana-babalarımızğa, qorantalar eñ azından doquz-sekiz bala edi. Amma şimdi baqıñız, zemaneviy vaqtımızda aytalar ki, eki, eki bala yeterli. Eki bala eki kişiden, ne demek, sıfırğa çalışalar. Eki insan öldi, eki insan, epimiz ölecekmiz, men oña öyle baqmaq kerek. Eki, eki insan bu dünyağa keldi, sıfırğa çalışasıñ. Ve közüñizge de alsañız, protsent smertnosti, ölüm protsentini doğulmaq protsentten daa büyüktir. Demek ki, eñ azından üç bala olmaq kerek. Amma işte biz duşmanlarımıznı yeñmek içün, ğalebelerge irişmek içün, Çoq olmaq kerekmiz. Elbette ki, kalite meselesi, kaçestvo meselesi de bar, olsun terbiye tarafından, olsun tasil tarafından. Amma bunlarnı evel-Alla kim, nasıl aytayım, Bismillah dep doğru bir şeylerni yapmağa tırışsa, ikinci horanta olsamı, ikinci aile olsa, birinci ailede de muvafaqiyetli olsa, ümüt etem, ne içün ikinci aileni qurmasın? Qursun. Amma bu pek qıyın. Qıyındır. Qadınlarğa pek qıyın. O başqa bir mesele. Qadınlarğa qıyın ola bilir. Amma bilemiz ki, atta. Yani Allahnıñ ikmeti böyledir ki, bilemiz ki, bütün devletlerde qadınlarnıñ sayısı erkek sayısından çoqtur. Yani bu Allahnıñ ikmetidir. Onıñ içün böyle bir aileler praktik tarafından Az ola bilir, amma olması kerek. Çünki bütün insanlarnıñ, bütün erkeklerniñ ve bütün bütün qadınlarnıñ bir Rabbi bar, o da Allahu Teala işte. İşte onıñ içün Allahu Teala bu qanunnı, nasıl aytayım, bağışladı. Bütün dinlerde zaten bu caiz. Ve soñki sualim olacaq. Bilemiz, halqımız pek ağır alda. Yañı bir sınav. Vatandaşlarımızğa nasıl tilekleriñiz olacaq? Boysunmamaq, sabırlı olmaq, er daim, işte, ne qadar çare olsa, işte, ne qadar imkâniyet olsa, Bir isse qoşmaq bu küreşke, bu milliy küreşke, Qırım hanlığınıñ izzetini ğayrıdan tiklemege, ihya etmege, öz devletçiligimizge irişmege, yani bu ğayege öz isseni qoşmaq kerek. Yani eger, işte, nasıl aytayım, fiziçeskiy, maddiy taraftan iştirak etme çaresi bar, onı yapması kerek. Eger söznen çaresi onı yapmağa barsa, söznen yapması kerek. Eger söznen bile çaresi yoq kibi körünse, eñ azından qalbinden dua etsin, qalbinden red etsin. Çoq sağ oluñız, Ayder ocam. Allah sizden razı olsun. Cümlemizden. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu güzel noqtada programmamıznı yekünleymiz ve hatırlatam, programmamıznıñ musafiri, Qırım müftisi Ayder Rustemov olğan edi. Bizlerni daima seyir etiñiz, bizlernen daima meraqlı.